fantaisie nostalgique. D'être ou de n'être pas, je n'ai point eu le choix. Mais dans ce siècle vide, ennuyé et bourgeois, je suis comme un enfant volé par des tziganes qui chassent les oiseaux avec des sarbacanes et devint saltimbanque et joueur de guzla. Longtemps, il n'a mangé que le pain qu'il vola et, comme un loup, il n'eut que les bois pour repère. Puis, un beau jour, il est retrouvé par son père, un magnat, tout couvert de fourrure et d'acier, portant l'aigrette blanche à son bonnet princier. Le vieil homme l'emporte en sanglotant de joie. On habille l'enfant de velours et de soie. Il couche sur la plume et mange dans de l'or. Quand il rentre au château, le nain sonne du corps. Et, monté comme lui sur un genet d'Espagne, un antique écuyer balafré l'accompagne. Un clerc, très patient, lui donne des leçons. Son père, en son fauteuil tout chargé d'écussons, l'attire quelquefois tendrement, puis se penche et longtemps le caresse avec sa barbe blanche. Les femmes, dont les yeux sont doux comme les mains, baisent son front hâlé par le vent des chemins et détachent pour lui le bijou qui l'occupe, ne sachant pas qu'ils sent leurs genoux sous la jupe, et qu'au pays bohème où l'enfant voyagea, avant d'avoir 15 ans, on est homme déjà. Mais ni les beaux habits, ni les tables chargées, de gâteaux délicats, de fruits et de dragées, ni le vieil écuyer qui lui dit ses combats, ni les propos du clerc qui le flatte tout bas, ni les doux oreillers de la profonde alcôve, ni le pâle froid blanc harnaché de cuir fauve, ni les jeux féminins qui font bouillir son sang, ni son père qui rit et pleure en l'embrassant. Rien ne peut empêcher que son cœur ne se serre, alors qu'il se souvient de sa libre misère. Ah, qu'il aimerait mieux le fruit à peine mûr, qu'on dérobe et qu'on mange, à cheval sur un mur. Le revers du fossé pour dormir, et la source pour laver ses pieds nus fatigués d'une course, mais du moins le plein ciel et le vaste horizon. Parfois, sur le rempart de sa noble prison, on le voit, poursuivant sa chimère innocente, caresser de ses doigts une guitare absente, et, les regards au ciel, le seul pays natal, se chanter à voix basse un air oriental.